Kardom, don marli. Pini neli kaningje dunji pu alam abangke Socheng Dhenta constituency arlo Prabhat Kro, inut Karbi amonit, alangli kachongdat dunji pu hem pen kedam amat ajirpo Martin Rongphar pusi kepon pusi pu. Lapen alangli Martin Rongphar ke Chokihola asor pusi pachini pon. Lasi Prabhat Kro abang hem pen damlo. Lapen hadak kam keklem dunji along vek ta le dunde pusi pu. Lasi ahem asor pen pachini pon ateng pulote Howrah pu along ne mate kodak tong kesun pu ne. Sitame alangli pen pachini pon ateng ke hem pen kedunjuilo. Lapen Martin Rongphar si pon pusi pachini pon. Lasi non ke alanglitum apiso aso tame manghu phrong lapen adon arap atum ta manghu phrong asonsi mandetlo. Karbi Anglong lapu-an keduklo. Kechongdat thai kave lapen arnivang tame apiso aso do pulote kecho nangji, la kosonsi chepareng nangji ma pu laso kematha pen. Lasi Prabhat Kro tame kechongdat dun aphan dunlo. Dun pen alangli ajirpo atum along tame le dunde pusi pu. Lasi ili Karbi Anglong tame akhelo kam keklem dam pen ingpudet pu lason arjulongpiklo. Lasi langdamlo pulote chejun sumemelo. Athema bang ta kereng aphansi kam keklem dunlo. Lasi keponvek Martin Rongphar aphansi ahem asor abangke akoi kebi nangchiri pidunvek nangpo. Lapen te Martin Rongphar kepu ta alangsi risk chi-en pusi pu. Lasi jirpo mesen pusitame akhelo kam keklem dam abangke asapso kamatha abang prekchet kedo. Athema ajirpo jongsi hadak keklem dam tang adimlo lapen kachini tanglo pulote lake kethek tanglo. Lapen akaprek aphan le pon pusitame alanglisi adai abang che-en nangpo. Lasi non tame Martin Rongphar pu abangphu ke Prabhat Kro aphan tame ponlo. Pon pen kam keklemvek adim tame le dunde. Lapen train pen tame dambomlo. Lapen tovar bek an sontuk pusi pu. Lasi langdamlo pulote keponvek abang tame adai dokok asonlo. Lasi Karbi Anglong ke kechongdat athai kave lapen keduk kelak arat do-o. Laso apotsi Karbi Anglong pen angtan tame dam nangkoklo. Alangli Prabhat Kro aphan Karbi Anglong arat kethe keding atum tame lapen lo charli asong atum puno, kaprek kaprek hamphang asong atum puno, alangliphan kanghon kangjinso pen rapdunvek tha, lapen ahem tame humri damvek tha. Athema bang ta asomar do, apiso do, kereng aphansi bang ta kam kechongdat damlo. Lasi kanghon kangjinso pen Prabhat Kro ahem humri dam tha, lapen Martin Rongphar aphan prapjin pen Karbi Anglong arat atum arju pame ra alangliphan Prabhat Kro aphan konat adim tong alangli kepasun ma, lapen konat adim tong alanglitum kam keklem damji pu kedam ma, laphan arju pamesi laphan bang pachiri dun nangpo, lapen pachiri dun pen longle pulote itum Karbi Anglong arat tame prapjin pen Prabhat Kro ahem humri damsi kemesen alam lapen kemesen akam an abangke than pachini pon nangpo. Lasi neli kaningje dunji pu alam abangke ponvetlo. Lasi Prabhat Kro abangphu kam keklem dam pu hem pen bar pen ajirpo atum along ta le dunde pusi pu. Lasi neli kaningje dunji pu alam abangke la-anvetlo. Lasi morne kaprek lang kulitum chetong thu nang. Pini iponsi kangtonlo. Kardom.